Abu, pakiban huköm ureuëng kaya nyang han geutem bayeue hutang? Peu kheueh gobnyan teumasok ureuëng pasék? Ureuëng kaya geumutang. Na hadih nyan, "Matlul ghaniyyi dhulmun." Peutreb-treb bayeue, ka hana bayeue peutreb. Ka trok tanggong han geubayeue, tapi ghani, ureuëng sanggob bayeue, geupeutreb, peutreb han geubayeue, nyan wasaf gobnyan zalim. Jadi kon aniaya gob, tacok leumbeng tajak toh, tacok sikin tacok gob. Tamutang, ka sanggob tabayeue, han tatem bayeue, geukheun zalim. Huköm zalim hareuem. Teuma meunyoe ureuëng mutang hana péng, na ayat, "Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." Seseorang yang berutang dalam kondisi miskin, tunggulah sampai dia kaya. Demikian.